Dwi'n neud prosiect celf yn fama am hanes mynydd epynt. Fe ddigwyddodd yn 1945 pan nath tua 400 o bobl gorfod gadael eu cartrefi. Oedden nhw'n byw ar fynydd epynt ac yn y saith cwm o amgylch. Dyma un o'r ffermdai nath Iorweth Pete fynd yno a tynnu lluniau jes cyn i pobl gorfod gadael eu cartrefi. Dwi wedi siarad hefo Anghara Thomas, sy'n awdur. Be oedd Anghara Thomas yn gresynu yn ofnadwy amdano fo oedd bod nifer o'r enwa, y ffermydd a'r llefydd a'r ardaloedd bychan rwan wedi mynd ar goll. Mae'r fyddin wedi newid enwa hyfryd ofnadwy a maen nhw wedi rhoi enwa nhw i hunan, pethau fel Piccadilly a Dixie's Corner a gwahanol bethau ar ffermydd. Dwi jyst yn dychmygu fath o berson sy'n byw yna, a wedyn dwi wedi bod yn edrych ar yr hen lyniau ac yn gweld bod yna pethau yn yr iard yn y cwt o flaen y ffermdai, pethau fel brwsh llawr. Dyma ni lun yn un o Caroline Evans, Jack Evans, ac o'n i jyst yn gweld bod yna rhyw nerth a rhyw rhywbeth difyr am y gymeriad i'r ddynas yma, ac mae hynny wedi dylanwadu ar y ddynas dwi wedi greu yn Llun. Dwi'n licio defnyddio hen gylchgrona Cymraeg a hen lyfrau Cymraeg, ond efo papur sydd wedi mynd y frau, dyma'n hawdd i lwyddo. Ffos y hwiaid, wain lwyd, neuad lwyd gwybedog, cefnoli, berth ddi, Abercyrnog, cefn cyrnog, gwlch gwyn, ddo fawr, pant mawr, bryn meheryn, ferw fawr, wain fawr, bryn melyn, cefn gwyn, blaen ysgyr fawr, leion fawr, ynys hir, drain dion, carnau, proffte, neuad fach, gythane, llawr dolau, ffrwd wen, tir bach, Carllwyn,